Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los hais ob peb lo lus rau cov txiv tsev uas cov poj niam nws tau khiav ua lub siab dub siab phem khiav mus, es tus txiv, cov txiv neej siab ntev ntev ces nws tau quaj tau seev hais tias yog luag nyiag nws tus poj niam mus lawm no na. Kuv muaj ib lo lus hais rau peb cov txiv neej no hais tias, tus poj niam uas hlub koj tiag luag yeej yuav ntxias tsis tau, thiab tus poj niam uas hlub koj tiag nws yeej yuav tsis tso koj tseg tsis raws luag mus ib zaug li. Rau qhov hais tias peb tsis yog me nyuam yaus lawm, koj tus poj niam nws tsis yog ib tug me nyuam yaus uas yuav raug luag muab nyiag tau yuav nqa tau mus, thiab tsis yog ib tug me yaus uas luag muab qhoob noom ntxias es nws cia li caum luag mus. Yog nws lub siab tsis hlub koj thiab tsis hlub koj tsev neeg, tsis hlub koj cov me nyuam xwb, nws mus li ntawd lawm koj tsis txhob quaj quaj nawb mog. Ua ib siab tso ib tug poj niam zoo li ntawd, nws yeej tsis hlub koj tsev neeg tiag mog. Thiab kuv thov hais rau peb cov poj niam hais tias, peb twb los yuav peb tus txiv thaum uas nws hluas hluas, nws yog ib tug neeg zoo nraug heev, thiab yog ib tug uas peb nyiam peb tseg tsis tau kiag li. Peb thiaj li los nrog nws ua lub neej, peb los yug muaj tub muaj ki nrog luag tej, es peb tej tub tej ki nws twb loj yuav cuag tes, es peb tsis txhob muab tso pov tseg, peb tsis txhob rov mus ua dua ib tom neej es rov mus yug dua ib cov me nyuam me me, es yuav tav li twg es cov me nyuam ntawd mam rov qab loj li koj cov uas koj tus txiv nram ntej. Es peb cov niam tsev yog hais tias peb tus txiv nws tseem hlub hlub peb, tsis mus ua loj leeb tsis ua hluas, tsuas yog nws niaj hnub mus khwv es pub koj nyob hauv tsev tham qab peeb zoo zoo nkauj, ces ua ib siab nrog nws nyob xwb mog. Txawm nws tsw ntxhiab tsw phem los vim yog nws khwv rau peb noj nkaus xwb. Es peb cov niam tsev peb tsis txhob mus sab nraud mus yuav luag, tsam ib pliag luag yuav tsis hlub peb ib yam li tus qub lawm mog peb cov me niam tsev. Thiab peb yuav tsum hlub hlub peb cov me nyuam, vim yav tag los peb muaj niam muaj txiv peb twb tsis xav ua ntsuag cia. Yog li ntawd peb tsis txhob xav ntawm peb tus kheej xwb, peb yug tau peb cov me nyuam lawm peb yuav tsum hlub hlub lawv, vim lawv yeej tsis xav ua me nyuam ntsuag ib yam li thaum peb me. Ho yog hais tias leej twg twb yog me nyuam ntsuag twb txom nyem txaus lawm, yuav tsum tau hlub yus cov me nyuam thiab mog. Txhob cia nws mus puab luag ntsa, nyob luag qhov rooj saib luag noj mov, ntxim ntxim hlub kawg li os peb cov niam tsev lossis cov niam txiv txij nkawm. Peb sib sib hlub es peb tej me nyuam thiaj muaj lub chaw ntsob mog. Thaum peb yau peb ntshaw peb niam peb txiv sib hlub kawg, peb xav kom tsis txhob sib ceg sib ntaus, es peb lub siab thiaj kaj lug. Es yog li ntawd tam sim no peb ua pub rau peb cov me nyuam ib yam li thaum peb niam peb txiv ua pub rau peb thiab mog. Es tsis txhob xav txog peb tus kheej xwb es muab lawv tso tseg ua ntsuag ciaj os peb cov me niam txiv txhua tus.